Rehistro asin lisensya, ini ang dapat nang ihanda kan mga motorista. Ini ang naging pahayag ni Police Major Norlito Iscota ng HPG o Highway Patrol Group. Sa isinagibong checkpoint, pribado man o pampublikong lunadan, dahil sindang pinagpipili. Sa tabang naman kang malilipot PNP, isinagibo ang nasabi ng checkpoint sa Barangay Tugawi, Malilipot, Albay. Sinabi pa ni Police Major Iscota na dakol ng mga motorista o mga motor na daing rehistro, asin ang mga ini nagtatago o nagdudulag sa saindang isinasagibong checkpoint sa manlain-lain na lugar digdi sa probinsya Canalban. Ikwasin na permintarang lisensya, kasi rehistro kasi ng mga bihikulo. Tangani po pag nasita ka sa itong mga law enforcer, ikwa ko sila mapahiling dahil sila po makakomit violation. Sirima po, pag umaniw ta po, sa parte po ka sa mong pag-iingat, ito pong pirmi kitang may face mask. Minsan po, ngayon po nakasyon po kita maski mainit, kaya hindi po kita makahawa, asin mahawaan kang COVID. Sirima po, ining mga bihikulo, tigubantayan ta sa kalsada, tigihiling ta po kung sila nagsusunod naman sa protocol kang IETF na dapat may distancing sila sa loob ng bihikulo. Kasi nagsusunod po sila pagsulot kang face mask. Ang mga violation po nahiling tangon yan, igwa po yung mga delinquent registration. Commonly po ang mga motor tangon yan. Kada kulang po kang motor, dakulong po ang din nakakarestro. Kaya kung yan minsan nag-checkpoint kita, mahilingan ta po ang mga bihikulo nagbabaralikan kung sila naghali, habang mag-agi sa tuya, tapos siguradong ma-check tayo kang delinquent registration. Local News Update.